Аӡыргара хацыркын аԥсуа бызшәа алагарҭатәи абжьаратәи ҩаӡара ҳәа хьӡыс изауз ашәҟәала. Уи ирмарианы ишьҭукаартә еиқәыршәоуп, ишьақәгылоуп ҩ-хәҭак рыла. Ирзырхоуп аиҳабыратә классқәа рҟны аҵара зҵо астудентцәа, иара убас аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху зегьы. Ашәҟәы актәи ахәҭа ашьҭыбжьқәа рҵара иазкуп. Уи авторцәас иамоуп Диана Шамԥҳа, Альдона Жьиԥҳа, Адгәыр Шьынқәба. Актәи ахәҭа шьақәгылоуп 20 урок рыла. Ари аҭыжьымҭа акыр шықәсатәи апрактика иахылҵыз акы ауп ҳәа азгәалҭеит ашәҟәы авторцәа руаӡәк Диана Шамԥҳа. Ара хаҭала иазааҭгылоуп испецификатәу ашьҭыбжьқәа аԥсуа бызшәазы, ахархәара зауша настәи рҵараан ахархәара зырҭаша аҟаҵарбақәа русура, урҭ реиҭакшьа ҳахәаԥшит. Иаҭаху алексикатә материал шаҟа аҭаху аҟынӡа, иаҳԥхьаӡозар, 520 рҟынӡа иҟоуп, 520 аԥхьатәи аетап азы уи имаҷӡам. Актәи ахәҭаҿы адиалог хәыҷқәа алагалоуп, аграмматикатә азхьаԥшрақәа, иара убас иҟоуп атекст, имаҷӡоу атекстқәа. Ашәҟәы аҩбатәи ахәҭа иалоуп ацәажәаратә темақәа, 15 тема рыла ишьақәгылоуп, азнеишьатәы ҳҳәозар, ҳаамҭа иақәшәоит. Иааизакны ари аҭыжьымҭа аиқәыршәара 4 шықәса иаҿын. Ара хшыҩзышьҭра заҳҭоз ауснагӡатәқәа рацәахеит. Актәи аҭыԥ аҿы иҳаргылеит ашьҭыбжьқәа рызнагара мацара акәӡам, ашьҭыбжь ахала адырҵара акәӡам, ажәа иадҳәаланы, ацыра иадҳәаланы, аҳәоу иадҳәаланы, алексика-грамматика аҽаршьцылақәа ирыдҳәаланы, адиалог иадҳәаланы, амонолог текст хәыҷқәа ирыдҳәаланы, нас ажәа хырҿиаара иадҳәаланы. Маҷны атеориатә материал, аха абри атеориатә материал, убригьы абри инструкциак аҳасабала имаҷӡаны, аха убри атеориатә материал рызнаҳгоит ишԥа, аиндуктивтә метод ала. Аиндуктивтә метод иаанаго, имазеиук егьраҳҭаӡом, дара аҽаршьцыларақәа нарыгӡоит, нас алкаахьы дара рхала ицәырҵуеит. Абри ҿыцны иалаҳгалеит. Анаҩстәи ашәҟәы аԥсышәала аусмҩаԥгаразы ацхыраагӡауп. Уи еиҿкаауп ҩ-бызшәак рыла, аԥсуа бызшәалеи урыс бызшәалеи. Иара еиднакылоит шамахамзар аусбарҭақәа зегьы рхы иадырхәо азеиԥш документқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә бызшәа ишахәҭоу еиԥш аус ауа иҟаларц азы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа зегь рыла аус ауазароуп. Раԥхьа игылақәо иреиуоуп аусмҩаԥгара, делопроизводство ҳәа изышьҭоу. Абри рҳәоижьҭеи даара акрааҵуеит, изныкымкәа акы-ҩба ашәҟәқәагь ҭыҵхьеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха абра агәыԥ аус ауан, аԥсуа бызшәаҿы афонд аныҟазгьы, акомитет аныҟазгьы, иҟоуп иҳаԥхаз ҵарауаагьы абри агәыԥ иалаз, убыс дыҟоуп Цира Габниаԥҳа, Нели Барцыцԥҳа, усҟан еиқәыршәаны иҟан, ишьҭа-ишьҭа акыр ҵуан, иара убасгьы исҳәарц сҭахуп, Света Ладариаԥҳа актәи ахәҭа абра имҩаԥысуаз апроект ала иҟалҵеит лара актәи ахәҭа ҩ-хәҭакны ишоуп. Акадрқәа рыҟәшақәа рҿы аус мҩаԥгара шеиҿкаатәу, ишалагатәу, адокументқәа шеиқәыршәатәу, урҭ шрыдыркылаша, ишымҩаԥгатәу, убри зегьы иднарҵоит. Атеориа ахәҭагьы ыҟоуп ара, ақәыршԥшқәа, образцы ҳәа изышьҭоу, адокументқәа рқәырԥшқәоуп. Аусмҩаԥгара иадҳәало даара иаҭаху усуп, адокументқәа рқәырԥшқәа ыҟоуп, абланкқәа рқәырԥшқәа ыҟоуп, арҭ, ҳәарада, аусмҩаԥгаҩцәа, аусбарҭақәа рҿы аус зуа убырҭ рхы иадырхәаша роуеит. Убырҭ ара ҩ-бызшәак ала иҟоуп, убырҭ цқьа ибзианы аԥсышәала абланкқәа рхарҭәаашьа рҵаанӡа аурыс бланкқәагь рыцдырхыраауеит еиҿырԥшны. Иара убас иӡырган ашәҟәы «Амра ԥхоит». Уи Аԥсны жәлар рпоет Платон Бебиа ахәыҷқәа рзы ииҩыз ажәеинраалақәа еиднакылеит. Сзыҳәан абри ауаҩы даниуа аҟара абри аҟара сеигәырӷьоит абарҭ ашәҟәқәа, избанзар, 10 шықәса ҳазыԥшын ҳалаҭра, иахьамзар уаҵәы ҳаилыркаап абарҭ ашәҟәқәа, авторцәа рыԥсы ҭанаҵы рнапы иакып, рыла иабап, иаигәырӷьап, мышкы аԥсҭазаара рыцнаҵап ҳәан убрахь иаҳзаамҵаз сара сгәыԥшаауеит. Раԥхьаӡа Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа иԥсы ахьыхьыршо илеиаат, иџьабаа аӷба иҭаӡаӡом. Иахьа ҳара ҳаиҭымны ҳанхаҵәҟьеит, абас ахатәра дуӡӡақәа Владимир Аҵнариа иеиԥш иҟоу, Платон Бебиа иеиԥш иҟоу. Сара хәыҷтәы поетк иаҳасабала ҿыцны еиҭа дысзааҭеит. Дунеихаан исхашҭӡом, жәеинраала заҵәык ада имҩыргьы Платон Бебиа дхәыҷтәы поетын, иҟалома аҵыс ушьыр? Иҟалозеи, ҟалаӡом, Аҵыс хәыҷы шәаҳәаӡом, аҵыс уаҳа иҟалаӡом, иҟалои аҵыс ушьыр? Ари гениалтә жәеинраалоуп. Ари есыҽны ҳхәыҷқәа идҳарҵаша жәеинраалоуп. Абас иҟоу ашәҟәқәа ҳамазгьы ҳара ҳаныхәыҷыз. Убас сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳаԥсшәа иаҳа иҵаулахан, иаҳа еиӷьхон, иаҳа ибзианы ҳцәажәон ҳәа. Иҭабуп идуӡӡан. Есымшааира иҳәон, абри ҭымӡо, абри ҭымӡо. Даҽа шәҟәык ахәыҷқәа ирызку «Сыԥсадгьыл амра». Уаҟа еидкылоуп аҵарауаҩ, акритик, апоет Владимир Ацнариа иреиӷьӡоу ихәыҷтәы жәеинраалақәа. Ҵис-маҵиса, ԥаҵа кьакьа, хырбза-кәырбза, шьапҵыр кьакьа, азынцәа амаҭәа рхианы, иаақәсыргылеит еилаҳәаны. Араҟа нас зынӡа хәыҷӡақәа, ахәыҷбаҳчахь иныҟәо ирызку ыҟоуп, ашкол ахь иныҟәо ирызку ыҟоуп. Зегьы ақәрақәа. Абарҭ ахәыҷқәа зегьы рықәрақәа ирызкуп, иара убарҭ аиҭагақәа ҳәа шәызҿугьы убригьы нас аԥсшәа ҳәа имоу, убри ала ҳалагеит. Сыԥшааит ашәҟәқәа. Рыԥшаара цәгьан. Иара иԥсы ҭаны дсымагәышьазар, ауаҩ икәы иазҵаауеит, иарбан иахьыҟоу, алашара иану акы ыҟоуп, амцабз ианыз акы ыҟан, агазеҭ ианыз акы ыҟан, абас ашәҟәқәа, рҵага шәҟәқәа ирынқәаз, акгьы абас, исылшоз ахәыҷы ала, нас ак сцәнымхазар ҳәа сыҟоуп, сеидру зынӡаск. Иӡырган иара убас Ганс Христиан Андерсен илакәқәа аԥсшәахь еиҭаган изнылаз ашәҟәы. Иахьа иӡыраҳго ашәҟәқәа рызегьы аудио шәҟәқәа аҵаны иҳамоуп. Рызегьы абжьы хаҵаны, амузыка ацҵаны, абас иаҳзыҟаиҵеит Алхас Марколиа. Уаҵәтәи амш анаҳҳәо, ари иаҵанакуа рацәазар ҟалап, избанзар, аки-аки еиԥшымкәа, аки-аки хеибарҭәаауа, абас еиԥшала иҟоу ҭыжьымҭақәоуп, ара рыӡбахә шәҳәеит зегьы, ҳәарада, аҳәынҭқарра аус аҿы ахархәара зауша, уи ахәыҷқәа рзын ари аҳауа иаҩызоуп, еснагь ус иҟоуп. Ӡышхәаҵас ироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп, хыхь зыӡбахә ҳәоу ашәҟәқәа рҭыҵра шалыршахаз аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа абзоурала. Дара реиҳарак ҳтәыла араионқәа рҟны иҟоу ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ирзыршоит. Иара убас ашәҟәқәа ҟалоит ашәҟәҭирҭатә дәқьанқәа рҟны. Иааизакны арҭ аҭыжьымҭақәа зегьы ртираж 2500 рҟынӡа инаӡоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.